Nekkini d Muḥend Akli n At Qasi, deg At Waɛmer. Ad wen-d-ḥkuɣ ɣef tudert-iw taqdimt, amek i tt-ttɛaceɣ, uqbel ad issineɣ Sidna Ɛisa. Ad wen-d-iniɣ asmi lliɣ d amecṭuḥ. Nekkini asmi i truḥ yemma, yebra-yas baba, iɛawed tameṭṭut nniḍen, tewwi-yi deg 5 cchur deg leɛmer-iw. Sɛiɣ 5 cchur kan. Kkreɣ-d ar xwali. Nekkini lliɣ d Tezmalt, uɣaleɣ ar Micli. Ddiɣ d yemma, tewwi-yi d amecṭuḥ 5 cchur. 5 cchur-agi sɛeddaɣ dinna temẓi-inu ar imawlan-agi n yemma. Ɛaceɣ dinna yid-sen, ɛaceɣ d warrac-agi n xwali. Ameɛna ur sɛiɣ ara leḥmala-nni n ubabat, ur sɛiɣ ara leḥmala-nni, tḥemmel-iyi yemma, meɛna teǧǧa-yi txeddem ccɣel, ur tecɣil ara yid-i. Tuɣal tɛawed jjwaj. Ddiɣ yid-s d arbib, ar uxxam-nni n wergaz-nni tɛawed akken. Syin ttɛaciɣ, lhemm ikkat-iyi, kkateɣ d ameksa, asmi tqeɛdeɣ akka iman-iw kessaɣ, uɣalen d axeddam. Xeddmeɣ tikkelt, xeddmeɣ tikkelt ulac, cceɛbi xeddmeɣ kan, lḥukuma ur xdimeɣ ara, ass-agi ussan ur xdimeɣ ara lḥukuma. Akka i lliɣ akka. Aql-i tura 60 sna deg leɛmer-iw, ur xdimeɣ ara lḥukuma. Xeddmeɣ tikkelt d aẓru, tikkelt d lmal, mi meḥsub d lmal i yettɛici kan. Xeddmeɣ lmal, xeddmeɣ axxam. Mi axxam-nni ur d-nemyezg ara akked uxxam-nni. Daymen seɛɛuɣ lmacakel. Ttnaɣeɣ yid-sen. Ttnaɣen yid-i. U nekkini daɣen d yiwen yellan lexla kan. Deg mi ara d-kkreɣ deg lexla. Ur d-ufiɣ ara akka kra n leḥmala, ur d-ufiɣ ara kra n win ay yegren akka tumal, ur d-ufiɣ ara akka wi gar ad ttɣamaɣ ad as-heddreɣ ay d-ihedder. Ctaqeɣ leḥmala. D acu i ssneɣ? Ssneɣ ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw, ad d-awḍeɣ s axxam, ad ččeɣ imensi, tikwal ruḥeɣ ɣer lqahwa, tikkelt qqimeɣ deg uxxam, imi ulac d acu i yi-yesferḥen. Ad wen-d-iniɣ ur d-faqeɣ ara d acu i yi-yesferḥen. Ulac. Kra n lferḥ akka neɣ kra n leḥmala, ttḥussuɣ d am akken iman-iw i ttɛiciɣ. Ulac. Win ad d-yinin ur ttagad akk, ulac-it. Ad wen-d-iniɣ tudert-iw taqdimt ur tessefraḥ ara. Tudert i d-ɛaceɣ ssneɣ d at uxxam. Ttawiɣ-d isurdiyen, ttruḥun-iyi deg ddwawi. Ttruḥun-iyi ma sesseɣ. Ttruḥun ttḍeggireɣ-ten deg wanda ur ttfaqeɣ ara ma ufiɣ-d isurdiyen, iruḥen-iyi deg lḥaǧa ur stenfɛeɣ ara s-yes. Ur ẓriɣ ansi kkan. Rwiɣ lhamu. Rwiɣ akerker deg lqaɛa. Yuɛer-iyi ad kkreɣ. Yuɛer-iyi ad kkreɣ, ad kkreɣ ad ɣliɣ. Iṭṭak-iyi lehlak armi d imi yuɣal iḥbes-iyi akk. Sɛiɣ lehlak, l'angoisse, iḥbes-iyi direct. Asmi ḥebseɣ, ttruḥuɣ ɣer lɣaci ad kkseɣ akkagi lxiq. Ad ruḥeɣ ɣer lqahwa, ad qqimeɣ dinna, rnuɣ-d lxiq. Imi ara awḍeɣ dinna lqahwa, tturan ad ttaḍsan, nekkini ur ttaḍsaɣ ara, ur tturareɣ ara. Uɣal nejmaɛ-d s axxam. Rwiɣ tiga d tlufa. Uɣal ttɣamaɣ deg uxxam. Ṭṭfeɣ leqsed d Sidi Ṛebbi, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, atan iḥreṣ-iyi lehlak. Mazal-iyi yiwet lḥaǧa ur tt-xdimeɣ ara. Mazal akken ttẓallaɣ. Taẓallit ur ttẓallaɣ. Ur ttẓallaɣ s tineslemt wala s Lmasiḥ. Akk ur ttẓallaɣ ara. Nekkini denbeɣ, ɣer Ṛebbi ur tubeɣ ara. Uɣaleɣ ṭṭfeɣ leqsed ad tubeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, atan deg wass-a d asawen, ad k-fkeɣ lemɛahda, ur zmireɣ ad wexxreɣ fell-ak. Mazal-iyi taẓallit-agi ad ttẓallaɣ, ayen i k-iɛeǧben xdem-it. Ṭṭfeɣ ay atmaten taẓallit, leqsed n tẓallit ar Sidi Ṛebbi. Ttẓallaɣ, ttẓallaɣ, sseddaweɣ-d yiwet tṣuret seg Leqran-nni. Sseddaweɣ-tt-id, ttẓallaɣ s-yes. Ttafeɣ-d kra n watmaten asmi bnun dagi timezgida, ttaɛraḍen-iyi. Iɣ ad tefkeḍ tudert-ik i Lmasiḥ, neɣ wigad-agi netta d Remḍan i d-iqerben, ahat bɣan ad ččen Remḍan, ufan-d ssebba d Lmasiḥ. Ur ttruḥu ɣer dihin ur qrib. Ad ten-id-waliɣ ɣer dihina, ttɛawadeɣ abrid. Ur bɣiɣ ara akk ad d-qerbeɣ anda i llan. A Sidi Ṛebbi, nniɣ-as atan kumneɣ akk s lanbeyya-agi. Awel-iyi-d abrid-agi tura amek akkagi. Ay atmaten, d acu i urgaɣ? Urgaɣ-tt, ufiɣ-d kra lɣaci d tanqelt. Ulin fell-as, ttekksen-d lexrif, nekk anda i d-ttekkseɣ lexrif, tellement ur ɣriɣ ara. Ttekkseɣ-t-id deg cceṭ ur ara akk ar tqacuct. Lexrif taɛemrawit annect-as. D ameqqran. Ha Sidi Ṛebbi, kkreɣ-d azekka-nni. Nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, kumneɣ s Lmasiḥ. Weḥd-s, ulac wayeḍ. Umneɣ s Sidna Ɛisa. U Sidna Ɛisa iburek-iyi. Yefka-yi-d leḥmadi. Yessefra-yi aqerruy-iw. U yesseḥla-yi si lehlak-iw. Truḥ lkaci-nni tetteɣ akken. Ruḥent tigunt-nni tirẓaganin. Ruḥen imeslayen-nni irẓaganen. Truḥ ccemma-nni. Lliɣ ttkeyyifeɣ arma sfaqeɣ i l'estomac-inu tfelleq deg ddexxan. Iruḥ ddexxan-nni. Iruḥ akk wayen i iɣucc akken Sidi Ṛebbi, yeqqim-d ala Muḥend Akli-nni i iḥemmel akken. Kra i iɣucc akken Sidi Ṛebbi zdaxel-iw iruḥ. Qqimeɣ-d nekkini. Nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, ayen i tḥemmleḍ akken. atan yella. Ayen i tkerheḍ akken iruḥ. Tura beddel tudert-iw. Efk-iyi tazmert ad dduɣ yid-k alamma d taggara. Lameɛna asmi ssneɣ Sidi Ṛebbi, yenna-d ur ttagad. Asmi ssneɣ Sidi Ṛebbi, yenna-d ur ttagad ara. Aql-i yid-k. Ssneɣ Sidi Ṛebbi, ufiɣ leḥmala ɣur-s. Yessken-iyi-d yiwet leḥmala, yessken-iyi-d yiwet leḥmala deg leɛmer-iw, deg ddunit-iw. Ur tt-walaɣ armi d asmi ssneɣ Sidi Ṛebbi. Yessken-iyi-d leḥmala d tameqqrant. Yesfeḍ fell-i leḥzen, yekkes-iyi imeṭṭawen, u yessefraḥ-iyi, u yerra tamuɣli-s ar ɣur-i, twenseɣ s-yes, ad t-ḥemdeɣ, ad t-cekkreɣ. Kra i d-ɛaceɣ akken, mebla ajajur, am tateffaḥt, neɣ tifirest, neɣ agazu n tẓurin, mu yesɛi wara ajajur, ur yettɛici wara, ikemmec. Mu tesɛiḍ ara baba-k, ur tesɛiḍ ara yemma-k, yerna i baba-tagi n ddunit ur yettdumu ara. Ɛacen-d kra n teswiɛt, ruḥen. Anwa i yettdumun? Ala baba-tagi igenni. A baba-t n ṣṣeḥ. D win ay idumen akka i lebda. Wanag wigi n ddunit ttruḥun. Nekk, a baba iɛawed tameṭṭut, yeǧǧa-yi. Yemma tɛawed argaz, teǧǧa-yi. Mi Sidi Ṛebbi ur yeǧǧi wara. Ur yeǧǧi wara. Meqqreɣ-d d argaz, xedmeɣ axxam, normal. Am win akken yesɛan baba-s d yemma-s. Lameɛna nekk baba i yi-yefkan tazmert, armi d-wwḍeɣ akka d argaz, ur yeǧǧi wara ass-a deg wass-a. Umneɣ deg-s, ur yeǧǧaǧǧa wara ass-a i uzekka. Akka i lebda. Tura ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad t-cekkreɣ. Imi d-uɣaleɣ ufiɣ Lmasiḥ-agi, lliɣ ur t-ssineɣ ara. Lliɣ ḍaɛeɣ, lliɣ ttwacewwleɣ, lliɣ ctaqeɣ lehna, ufiɣ lehna. Ad ḥemdeɣ Sidna Ɛisa ɛzizen, ad t-cekkreɣ. Ur ɣriɣ ara ay atmaten, mačči s tektabt i wen-d-heddreɣ, yiwen n lḥerf ur t-ssineɣ ara. Akk isem-iw ur ssineɣ ara s-t-nniɣ. D ayen i d-yemmeslay Sidi Ṛebbi, d ayen i d-ṭṭfeɣ nekkini. Mačči d ayen i walaɣ ɣer medden, neɣ i d-yeḥka yiwen. D ayen i ttɛiciɣ nekk. Beddet. Uma aɛdaw lxir mazal ur yesraḥ, yekkat-iyi. Yekkat-iyi. Axaṭer yusem. Ulac aẓru i gar kkseɣ tiɣeṭṭen-agi i d-tettwalim akka. Ur ẓẓuleɣ ara ar Sidi Ṛebbi, neɣ ur ccniɣ ara. Yal aẓru. Ifra beddeɣ ad as-ssiwleɣ i Sidna Ɛisa. Yal tikkelt ssawaleɣ-as. U Sidna Ɛisa, d win akkenni i d-yerran awal i win i Buṭrus i s-yennan: "A Sidi, aql-aɣ neɣreq almi d da, daxel lebḥer." U yerra-yi-d awal, imi ɣerqeɣ akkenni, yerra-yi-d awal. Tazmert n Sidi Ṛebbi tettban-d deg wanda yeɣreq akken umdan. Tazmert n Sidi Ṛebbi ur meḥdudet ara. Tazmert n Sidi Ṛebbi d tameqqrant. Leḥmala-ines annect-ili-tt. Win ur tt-nessin ara ad tt-yissin. I yigad i mazal ur ssinen ara Lmasiḥ, ad d-ruḥen ar Lmasiḥ, ad sen-ifk tilelli, ad ilin d iḥerriyen, ulac d acu ara ten-ijjinin. D Lmasiḥ i d-ittaken ḥellu, i d-ittaken tudert, i d-ittaken tazmert, ulac-itt anda nniḍen ma yella berra i Lmasiḥ. Ala deg Lmasiḥ i tella lehna. Nekkini ufiɣ lehna deg Lmasiḥ, umneɣ deg Sidi Ṛebbi, kra n wigad i mazal ur d-usin ara ad d-asen. D netta i d-iheddun ulawen, i d-iserḍaben ulawen. D netta ara yennalen ulawen n wigad yeqquren. S yisem n Sidna Ɛisa, greɣ-awen tiɣri ad d-tasem akken ma tellam. Aql-i mačči d yiwen yeɣran i wen-d-iheddren, mačči deg uqerruy-iw, ur ttuxelleṣeɣ ara i wakken ad d-mmeslayeɣ ɣef wannect-agi. Aql-i d ameksa. D Sidi Ṛebbi i yettxelliṣen, mačči d imdanen. Mačči d imdanen imi xeddmeɣ. I Sidi Ṛebbi. Amin ɣef wayen i d-teslam akka. Lliɣ ad kesseɣ lmal, ttḥuccuɣ adles, ad ffɣeɣ ɣer lexla, ad kumaṣiɣ ccnawi i Sidi Ṛebbi. Nella nettɛici deg ṭṭlam, itbeɛ-it-id Sidna Ɛisa, yekkes-it. Kra n wigad iṭelmen, kra n wigad yeɛyan, yekkes-asen tiɛekmatin-nsen. Wigad iṭelmen, icreq-d tafat fell-asen. Ad ḥemdeɣ isem-ik, ay agellid n tafat. Akka i lebda nekk yid-k. Ur yettili wara wayen ara ɣ-iferqen. Ur yettili wara wayen ara k-isḥeznen gar yid-k. S yisem-ik imqeddes, mačči s tezmert-iw neɣ s lǧehd-iw. S Ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen.